Be. Masain ka na? Anong tinatirakan pa? Anong masain? Aram mo bagang mali man ko. Di ka nagpapaaram iyo. Masain ka na naman? Nagpapaaram mayani ngani ko. Papabulosan ka pa. Di napaaram ka, bahali ka na. May swimming kami. O, di duman ka. Init-init ang panahon, mainiton pa ang payo. O, di duman ka. Basta di ka na magbalik-balik digdi. Ano man, papayag ka tapos ngunyan, maduman ako. Ang sabi ko kan sarong semana, bako ngunyan. Ngunyan ngani, ta tig-reschedule. Di magduman ka. Maduman ako. Ngayon, di ka magpahiling-hiling. Ano di magpahiling-hiling? Sabi mo pwede ako mag-iba. Pwede ngani. Ay, kaya ngani, magduman ka na. O, di, maraon ka na diretso mga gamit mo. Bulusan man lang ngani laman kani. Bulusan? Iyo ngani, daraon mo na gabos. Paduman ako. Iyo ngani, magduman ka na. O, sige. Di ka na magbalik-balik. Oh, ta di mabalik. Ta mabalik ka. Ma-swimming man lang kang mauli man lang sa aga. Di mag-swimming ka ngani. Mauli man lang sa aga. O, duman ka. Di ka na umuli. Di umuli, mauli man ngani ko. Di ngani na magduli. Magduman ka na lang. Ma-swimming lang ngani. Di ngani, mag-swimming ka. Paduman ako. Di magduman ka. Bahala ka na sa buhay mo. Ano na yung mapayag-payag ka sakuya tapos ngunyan? Oh. Maduman ako, dai. Magduman ka. Maduman ako, iyo. Ano ngani? Oh, sige, maduman na ngani ko. Gagadan kong manok mo. Ta ano baga? O ano? Matagasan ang payo mo. Turog. Turog ka. Mas maray, diyan ka lang.